Prova di qualifica numero 5, squalificato. Numero 1, squalificato.